Alternate wetting and drying technology, mapangpanggap ang may patumpal ka solusyon, iti kinakurang ti supply ti padanom ijay Isabela, baban iti may sa Tokyo-based climate technology firm. Iti sa balimot abanag Miss Philippines Earth 2026 Rina Andrea Reyes de los Santos, kaunan a Cagayana ang nakayawid iti national crown. Daytakan da dumapay adamag ti Riondos isang bay ni Diane Monica Tukay. Iti Isabela, nayapresentar ti may sa Tokyo-based climate technology firm ti proposal iti probinsyal a gobyerno, iti long-term partnership may naig iti water-saving technologies, greenhouse gas reduction, ken carbon credit generation iti sidong ti Japan-Philippines joint crediting mechanism. Naiparang ti alternate wetting and drying technology, ken digital monitoring, reporting, and verification platform, ana disenyo tapno mapapintas ti irigasyon, kabayatan ang masupsuportaran ti sustainable rice production. Babaan iti AWD system, sagpaminsan ang mamagadag iti talon ti pagay imbis nga agtalinaed nga agtultuloy ang malayos. Amang kisay iti methane emission, iti aging 30%, ken iti agarop 25 aging 30% lang ti kasapulan a panakausar, ti danum a pagpadanom. Manamnamang agdumar iti daytoy ti pito nga ili iti Isabela, adakkel at tulong gapo iti tikag a mapaspasaran iti probinsya. Iti Nueva Vizcaya, may bunong ti 50 million pesos sa pakabuklan a pondo, ti Office of the Governor babaan iti panagpinirma iti katulagan, ti naduma-duma a barangay iti probinsya, kasuporta kadag iti priority projects. Tunggal dadaulo ti barangay ket nang ilista kadag iti proyekto a kasapulan a mapunduan. 140 a barangay ti agdumar iti daytoy. Kangruna na proyekto ang masuportaran ti farm-to-market roads, dump trucks, street lights ken dumupay, ang napapatag nga infrastruktura para iti panagpaduras ti barangay. Ken itimat Cagayan, na barangay nabrasa ti probinsya ti panagawid ni Miss Philippines Earth 2026, Rina Andrea Reyes de los Santos, kas kaunaan a Cagayana Manipod Balesteros Cagayan, ang nangiyawid iti national a corona, iti tay-ak ti pageantry. Agsagsagana para iti international pageant ni Miss de los Santos. Kinunana nga agpokus iti mental health advocacy para iti Pilipinas ken iti entero alubong. Sobrang saya ko po at sobrang di ba na ako makapaniwala na ako po yung unang Cagayanan na nakauwi ng national crown po para sa ating lahat. Para po kasi sa akin noon na parang I was joining for my dream. Kahit di na makajoin national pageant and makamit yun. And now, I can see that people are so proud of me kasi I made a history. Diane Monica Tukay para iti Pagilian.